Mungkin inilah yang dimaksud dengan mesin panen buah ya teman-teman. Lihat jaringnya akan disebar di bawah pohon. Kemudian mesin mobil ini akan menggoyang-goyangkan pohon jeruk ini. Kemudian kita lihat buah-buahnya akan jatuh ke atas jaring yang sudah disiapkan. Wow, luar biasa ya. Dan ini sangat membantu manusia agar tidak lama-lama memanen buah atau memanen pohon tadi. Wow, luar biasa. Dan setelah selesai, buah itu akan dimasukkan ke dalam bagian yang lain ya, dari dalam mobil. Wow. Namun masih ada juga yang jatuh, tapi sangat membantu sekali teman-teman, lebih cepat.